mi amor, esto es súper facilito de lavar. Tú los lavas con agua y detergente, con tu esponjita, como sea. Si tú eres de las que usa lavaplato, que no es mi caso, también los puedes poner en la parte de arriba. En el video anterior les enseñé, la mayoría eran más bien cositas redonditas, pero mira, madre mía, aquí todo el mundo tiene algo que decir en esta casa hasta ahora. Mira, aquí está, un pozuelo cuadrado rectangular que no encontré la tapa ni por los centros espirituales. Quítate de aquí, niña, por favor, que me estás interrumpiendo mi video. Mira, él encajó el anaranjadito, encajó perfectamente. Si ahí hubiese líquido no se va a salir nada. Mira, listo. De verdad que es súper recomendada, te las voy a dejar en el carrito. Me encantan, te quiero, te mando un beso. Dale para allá, cualquier cosa, tú me dejas saber. Bye.